يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. Ó iman ainnó de bonda ól, ó imandar bonda ól, tuáñrar uore ruza foroz ówa giyé. Ruza foroz goillám. Óiye, héen no hoi Allaye hoódde, kutiba, tuáñrar uore ruza foroz ówa giyé. Ruza foroz ówa giyé mani, aññí foroz goijjí héen hoi faittó toó Allaye. Ikhwani, aijja ruza adot ói giyói. Halas, añár farailla beggún musolman, añár maáyo musolman, bafó musolman, beggúne ruza rakér, aññíyo ruza rakír. Lakin foóila foóila ruza foroz ódde woktot hána no hác, faní no hác, yían nofsór uore toklif náki toklif no? Toklif. Bor yían, zohóm yían, etólla zohóm yían dilot no aibólla. Kutiba, tuáñrar uore ruza foroz ówa giyé. Kutiba, kataba no hoiyaré hoódde kutiba. يا أيها الذين آمنوا, ó imandar bonda ól, iman ainnó de bonda ól, كتب عليكم الصيام. E Romzan mactúa ze niki ruza rakí faribó, bicí boro faidar mazé táibo, bicí kimotor mazé táibo. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Romzanot Allaye guná maf goríbolla keéngorí tuáñttu saár, soó tuñí. من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Ze niki Allaré razi goríbolla, imanor sáte, yokinor sáte suwab faibolla ruza raikké, manúic íbar agor guná maf. Tóile Romzanor keén fursot falla? Tayyib. Yián dinot ano. Toi raitká, ومن قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Raittiya, Romzanor mactiya, ratiya ze niki namaz foribó, ebadot goríbo, imamor fisali fore didi, imame zeddúr fore heddúr foribó, 11 rahát zibáye dóri roiyé íbaye 11 rahát foribó. المسألة واسعة. 11 rahát zebáye fosón goré, 11 rahát forér. Zebáye 11 raháttun aró bec, صلاة الليل مثنى مثنى en hoór, híbaye fori farér. Zebáye imamor fisali nomaz forér, híbaye imame zeddúr forér, heddúr forér. Tóile Romzan mactiya ze niki ratiya nomaz foribó, híbaró agor guná Allah tabaraka wa taala maf gorí di. Ya salam. Ekzone hoódde, aññí mactiya fottí din keéngoríyaré nomaz foriyum, añáttu ham asé, añáttu hodún acgal ól asé. Tóile manúic íbaré arekkán diyé hadiya. Ki diyé? ومن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Ekkán rait, Lailatul Qadar ekkán rait bana. Ekkán rait ze niki ebadot goríbo, manúic íbaré Allah tabaraka wa taala agor guná maf gorí dibo.